Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja aróbar házir óiyi. Aijja íngila kissú bidecór hóbor loi oriyó onorá montún hoiyúm buli acá gorír. Foilla sátor modé NUG torfóttun becadi ar Ruáingar babute hotábattára soladde international or modé inor babute, ar yar bade military hókumotoré ar din bodin íngila muúmikká PDF or torfóttun larái gorí zaibóde, ar inor becadi ar muúmikká íngila PDF or torfóttun becá-becí military ókkoloré hámla ókkol gorí aiyédde, yíanor modé becá-becí ar íngila PDF or torfóttun military re becadi ar íngila hámla gorédde, becá-becí íngila luksán óiyede, yíanor modé becá-becí military torfóttu hóti óiye buli hoiyóre PDF or ziín niki íngila media ókkol asé, ítara Telegram modé leikké dé, yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar íngila muúmikká military hókumotoré íngila decóttun íngila sáf gorí íngila nifái félaibolla buliyóre, ar íngila ítararé sáf gorí hótom goríbolla buliyóre PDF or torfóttun muúmikká toiyari lodde, yíanor modé becá-becí PDF or torfóttun kamiyab asé buli hoiyóre ítarar torfóttu leikké dé, yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila muúmikká decór modé íngila NUG torfóttun hókumot bonibálla buliyóre duniyar ziín niki íngila Americanor ziín niki íngila Prime Minister ókkol íngila Bormá loiyóre ham gorédde asé, ítara loiyóre miliyóre ar íngila ziín niki Pakistan oddú ar íngila ziín niki Afganistan or ziín niki ítara Prime Minister loiyóre ar íngila international or modé becadi ar íngila NUG torfóttun din bodin íngila becadi ar tará loi taalukot goríyoré hókumotoré mani loibálla buli tarár torfóttun muúmikká kucíc gorédde, yíanor modé yó dahá zar. Ar íngila becadi ar íngila ziín niki military hókumote Cina loi oddúa Racia loi buli becadi ar íngila bol goríyoré muúmikká decór modé hókumotoré mojbutor sáte táki faribálla buli ham goríbolla buliyóre becá-becí military torfóttun muúmikká kucíc gorédde, yíano zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Teknaf, ziyán niki Teknaf asé, Bangladecór Teknaf or modé íngila ziyán niki íngila dúndummá hoóde sek, yíanottú becadi ar yar bade kissú Ruáinga ókkoloré ar íngila Bangladecóttun wafes íngila muúmikká ítararé Bormár modé, Bormáttu faraiyé dé íngila manúic kissú wafes Bormár modé foóñsai diyé hoóde, yíano zanai giyé. Ar yar bade manúic ín intu sairjon foijjonto háñzi giyé buli hoiyóre íngila aiccé dé intu manúic uggúaye añárar hañsé ferecani zahir goijjé. Ar yar bade ziín niki íngila háijje íbar nam óiyede Maa Sultan, ar uggúar nam Rohimullah, ar uggúar nam Rujina buli hoiyóre ítara kissú manúic ókkol háñzi giyé dé íngila tuai faile honikka íngila uggúa contact number táibo, ítarar loi zugazug goríyoré onorá talai íngila zeddúr tuai eddúr laki diba buli acá gorír. Ar íngila ziín niki íngila kissú Mok ókkol becadi ar íngila tablet ókkol Bangladecór modé fargarónor zoriya tinnúa Ruáinga Bangladecór BGB r hátor modé dóra háiye dé yíano zanai giyé. Ar íngila ítara becadi ar Mok bagi súru saman ókkol háñça dé din bodin íngila yíano ítarattú sábus ókkol faiyé buli hoiyóre Bangladecór BGB r midiyar torfóttu leikké dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Aró yar bade ekkán ziyán niki Rengum rajdánir modé becá-becí NUG dó PDF e hámla goijjé dé eçé íngila military gáñthi diyán foijjonto kobza goríyoré becadi ar loi faijjé buli hoiyóre íngila NUG r midiyar torfóttu leikké dé yíano sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila kissú UNHCR or torfóttun ziín niki Bangladecór modé íngila racon ókkol dedde asé, iínoré íngila zoldi becadi ar íngila no homaibálla buliyóre ar íngila becá-becí íngila duniyaittú miliyóre refugee camp olla buliyóre racon ókkol dibálla buliyóre UNHCR íngila becadi UNHCR or nomaindar ekzone duniyaré aros goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Zibá niki UNHCR or nomaindar Antonio Guterres zibá asé, ibár torfóttun becadi ar WFP zimmadar ókkol loiyóre ar íngila mocara goijjé dé eçé bútore kissú dabai ar íngila kissú soil ókkol, hána finar ókkol ziín niki homaiyé dé asé, iínoré becadi ar ódode age zingila dito íngila dibálla buliyóre ar íbar torfóttun dorhás goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Nepalottú íngila sairjon Ruáinga ókkol Bormár modé wafes goillé dé íngila taráre Mok bagir hátor modé duizon ar dóra háiye ar duizon íngila añzi giyé dé éntun ar duizon dóra háiye dé ítararé becá-becí toziya diyóre íngila mara dóra gorór hoódde yíano kissú uggúa Mogor midiyar modé leikké dé yíano zanai giyé. Ar ítarar torfóttu zingila action luwa foré íngila ítararé duizonoré loi zaibo buli hoiyóre Mogor midiyar torfóttu leikké dé yíano sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade Bangladecór ziín niki íngila DRC zibá niki zimmadar asé, ibár torfóttun muúmikká íngila refugee camp or modde beca diyar íngila dabai biyaram ókkol ódde iínoré beca diyar íngila kissú dhakthor ókkol camp or bútore dibálla bóliyoré íngila kissú camp or modde ham gorédde íngila UNHCR or nomaindar ekzone hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngila Raciyattú dó ar íngila Raciyar president loiyóre ar íngila ziín niki Iranor president loiyóre muúmikká ítarare taalukot gom laki baade íngila beca beci íngila Israel loiyóre hámla goríbolla bóliyoré furafur toiyari loiyé. Ar íngila ziín niki Amerikane Iranor modde hámla goijjé, ar ín dase Amerikane maijjé bóli hoiyóre ziyán niki íngila duniyare daháiye dé asé. Íngila Iranor torfóttu zuab diyé dé honnane hoilé íngila Amerikane íngila maribó dé, íngila ítara maribó dé gorí, íngila kissú goríbo dé yián añára age bálloti hoói fari, kintu hoói faillé Amerikane ziyán niki añárar decór modde maijjé bóli hoiyóre ziyán niki íngila leikké dé asé, yián dase misá gollot, yián dase sóiyi no. Añárar torfóttu yiánoré ginái gorí, kiyólla hoilé ítara noiya íngila ham ókkol, íngila noiya lekaleki, íngila video ókkol Iranor modde Amerikane dhoóñr hámla goijjé bóli hoiyóre, íngila zagar modde maijjé bóli hoiyóre ziyán niki ítara leikké dé asé, yián añára honóttor modde kobul nái. Yián Amerikane añárar decór modde góliyoré mari no fare dé, yián añárar torfóttun ítarare zuab di zar bóli hoiyóre íngila Iranor presidente leikké dé yiánoré yó zana giyé. Aró ítarar torfóttun ziín niki íngila Irane hoódde, ziín niki Amerikane añáráre ziín niki goríbodde asé, añára yó ítarat édun údun soódun añára íngila beggún toiyari gorí laikkí. Ar íngila Iranoré beca diyar, íngila sapót goré dé íngila Cin ar dó Raciyaye Pakistane beca beci íngila modot gorí zadde, yiánor modde beca beci Amerikane inkar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar íngila Irane beca diyar íngila Israelore dé íngila beca diyar íngila ziín niki dhoóñr dhoóñr mizail ókkol íngila maredde, ar íngila ziín niki fanir zat, ar íngila bútottun íngila ziín niki maredde asé, iínoré beca diyar Israelottú beca beci hóti ódde dahá ziyar. Ar íngila beca beci íngila Israelor modde íngila yaddo foijjonto íngila 270 gán foijjonto laráir pilin ókkol íngila ziín niki Iranor zibá uggúa maiyafua asé, ibár torfóttun íngila 20 gán foijjonto aziya íngila dhoóñr mizail zibá maijjé ibár modde sáf gorí ek fotta zolai diyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade Israelor ziyán niki íngila Yomenottún nevi ekkán ziyán aiyér íngila yiánoré Iranor torfóttun mariyóre fúçai diyé dé yiáno zana giyé. Ar íngila beca beci íngila Iranor torfóttun beca beci Israelor ziín niki zaáñs ókkol dó ar íngila uottú pilin ziín aiyér iínoré mari fúçai dé. Ar íngila Israelottú yó beca diyar Iranor modde hámla ókkol gorédde yián dase beca beci Amerikanor polosi bol loiyóre gorédde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar íngila Cinaye beca diyar íngila Iranoré beca beci íngila hámla giya goijjé, modot gorá goijjé, ar pilin ókkol foóñsai dé yiánor modde beca beci zana giyé. Ar íngila Sudanottú beca diyar Gazar modde beca diyar íngila kissú hána fina modot ókkol foóñsaibolla bóliyoré giyé dé yiánor modde beca diyar íngila Israel torfóttun íngila foóñsibolla ezazot no dé yiáno zana giyé. Ar íngila beca diyar hókumotor torfóttun muúmikká yiánoré ar Gazar modde dó Folostinor modde ze mamela gín óiye ítarar hána fina modot gorá foóñsaito no dé yiánor modde duniyattú íngila diyan dóriyoré íngila beca diyar yiánoré bondo gorá foribó bóli hoiyóre ítarar torfóttun íngila hoiyé dé yiánoré zana giyé. Ar Sudanor president íngila beca diyar íngila ziín niki ítarallá modot hána fina modot ókkol foóñsai dé yiánolla bóli Israele Sudanoré beca diyar íngila inkar goijjé dé yiánoré sáf gorí zana giyé. Ar íngila Folostinor manúic ókkol, Gazar manúic ókkol beca beci hána fina loiyóre tofolik fadde yiánor modde kissú duniyaye modot goillé, kintu Israelor fous ókkole íngila hána fina modot gorá foóñsaito no dé yiánolla bóli Hezbollar torfóttun beca diyar ziín niki Israelor fous ókkol Gazar modde góille dé asé, ítararé beca diyar hámla gorí zaibo bolla bóliyoré muúmikká ítarar torfóttun íngila 27 tarík ódde 26 taríkor bútore Hezbollah ore ziín niki Israelor fous ókkol asé, itará loiyóre dhoóñr uggúa mukabela solibó buli hoiyóre Hezbollar hotá hoibar ezazot nomaindar ekzone midiyar modde lekké de, íntu sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade beca beci íngila ziín niki Iranottún ziín niki íngila uggúa zibá niki mizail ókkol maijjé, ér bútore beca diyar íngila ziín niki Israelor modde ziín niki niukiliyar ókkol, hátiyar ókkol, ziín niki mizail banade íngila jinis maçor ekkanor modde foriyóre sáf goríyóre beca beci ítarar mizail ókkol, larar filin ókkol beca beci hóti óiye de, yíano sáf gorí zanai giyé. Ar íngila ziín niki Irane ziyán niki aziya mizail maijjé, ér bútore aró íngila 120 zon foijjonto Israelor pablik uddá córhar moijjé de, yíano sáf gorí Iranor torfóttun kiliyar gorí lekké de, yíanore sáf gorí zanai giyé. Ar íngila beca beci Israelor torfóttun maijjé de, ér bútore kessú Iranot hóti óiye buli hoiyóre íngila Irane íngila lekké de, yíanore yó zanai giyé. Ar beca beci íngila Turkir torfóttu dá Pakistánor torfóttu muúmikká Iranoré modot gorí zaibálla buli beca beci ítarar torfóttu toiyari loiyé. Ar íngila ziín niki Pakistánor torfóttu beca beci íngila 3000 fous foijjonto Iranor modé zaiyóre foóñiccé dé, yiánor modé kissú Iranor presidente beca diyar íngila Pakistánor zibá niki Prime Minister asé, ibáre beca di, beca beci cúkuriya gán goijjé. Ar íngila Amerikane Raciyar presidentoré beca beci inkar goijjé. Ar íngila tuáñra modot goijjó dé yíanolla buli Irane íngila añárar lói dé íngila fight gorér buli hoiyóre beca diyar íbar torfóttu hoiyé dé yíanoré sáf gorí zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya.